Naimbaga bigat wenno rabii kada kayo po. Ket deti nagundaway ket i-share ko iti simple na testimony. Umuna iti amin siya ni Brother Rodley. I full name ko ket Sacred Rodley P. Antonio. I'm from Barangay 9 Ababot, Pidigi, Ilocos Norte. Asidig lang iti Barangay Suksuken na ayan iti Calvary Baptist Church under by Pastor Darwin Dansalan. Ket katsatnok nga namamon ni Apo Jesus, i-share ko no iti katsatno iti kabara, iti pusok na obrahin iti pagayatan iti Apo. Ket katsatnok namamon ni Apo Jesus, iti istorya nga iti nagawid nak iti eskwela, iti high school, ket aday iti nang sundo kanyak ni Papa, ket aday iti kadwana ni Sister Romelia. Ket ije nga in-share nak iti sasaw iti Apo, may panggap kini Apo Jesus, nga adamat iti ije nga nagtungtong kami, may panggap iti sasaw iti Apo, adamat iti mahilig nak iti makisarita, may panggap iti Diyos, ket ije nga naamuak iti kinapudno, nga ni Apo Jesus iti manubot ken mangsalakan. Ket dati na kami na mapmapan iti JW, Jehovah Witnesses, ket ije nga gapo iti imbagana ni Sister Romelia kanyak na kinapudno, ket isu iti sasaw iti Apo, dayjay iti diningig ko. Ket manipod iti nagam-ammo kami kini Sister Romelia, ket ije nga may sanal daw imay ni Pastor, ijay balay, ket ije nga gundaway inawat kon in-share na iti sasaw iti Apo, inburay na ni Apo Jesus, ket inawat ko ni Apo Jesus akas panubot ken mangisalakan ko. Ken pati pay iti pamilya, ni Mama, ni Papa, ken ni ading ko. Ket ije iti nagrogyanan nan iti aldaw nga naisalakan nak in August 11, 2019, ket nagbautisan nak iti February 4 or 3. Ket ije nga nagrogyanan nin iti baro na biag, nga baro na routine konak kuma, nga kasmaysa nga Kristiyano, ket talaga nga naragsak ta ada digiti bawal na obraen nga kasapulan na ikatingen. Ket ije nga naayat ko nga gadal iti sasaw iti Apo, ket ije nga unti-unti ket parabor iti Apo nagbalinak na mature spiritually. Ket one day nga gapo iti adu nga pinang-encourage da kanyak iti mangsupsuporta kanyak, makay-ayat kanyak, ket idi nga rod nga kalpasan iti senior high ko, agbasa na ko iti maysa na school, MMSU, ket ije nga imbaga na nga rod ni Pastor kanyak, why not nga agbasa ka iti Bible school ta surutem iti pagayatan iti Apo. Ket ije nga rod nga nagpanpanunutak ng dawat nak iti sign iti Apo no siya ket agbasa iti Bible school, ket ije nga iti maysa na sign ket saan nak nga pagtesen iti para tapno iti kasakit mapan iti MMSU. Ket one day digi insagsaganak launay nga mapan agtes, ket sa bali nga location gayam iti bagada kanya kawan ngamin iti connection ko kadagiti let's say nga digiti teacher iti school me, ket they are irresponsible, ket ije nga didak na inform ana iti mapaspasamak ta awan pa iti cellphone ko idi, ket talaga nga kanayon nak nga tumawtawag keng kwada na iti papanan kasjay, but saan da nag message kanya. So that is the sign
nga indawat ko iti Apo nga na DJ nga matuloy na nagbasa iti Bible ko. And that moment nga tapno iti kasama talaga nga ma-encourage na perme nag-attend na iti conference, revival conference or iti seminary ba dejay. Ket ijay nga perme iti perme nga na-encourage na convict na why not nga agbasa nak iti Bible school agadal iti sasaw iti Apo, and one day agbalin nak to na effective worker na ubrahin iti pagayatan ni Apo Diyos iti bibiyag ko. Ket iti napasamak iti iti nga rod nalpasita na conference iti ti San Nicolas nga revival conference. Nag-forward kami nga nagbasa iti mangkayat nagbasa iti Bible school. Nagadu kami but di kamo apay sandal agtuloy di gajay nagtakderdalang tapno iti kasasan mapabainan di jay lang ibaon keng guada kasi but I praise God nga adamat di adda may sanak kadagi jay nga nag-forward ket nagbasa metlaeng iti Bible school. Ket iti pinagbasa iti Bible school po yetsa nga nalaka because ado digiti adjustment nga may panggep iti pinagbiag sa bali iti biag ko iti balay ken iti seminary but I adapt iti everything iti samahan ijay iti ubra ijay kas kuma iti pinagluton na susurwak iti agluton iti sanak nagbasa at Bible school dik mo iti agluto ta ni mamang ko ket mahal na ayayaten na so nasyay ken iti pinagbasa iti Bible school ket ado iti namamak ado iti nakadkadwak na isuda iti nang encourage kanyak but saan met nga adamet digiti times nga maupay but they are always there nga mang-encourage kanyak ket tapno iti kasakit agtultuloy iti pagayatan ni Apo Dios na iti pinagbasa iti Bible school ket ijay nga naadal ko ada iti different nga klase iti tao ket ijay nga alisto nak na-adapt ket dakkel na tulong para kanyak ijay tapno iti kasta in the future nga maki halubilo nak iti tao amok iti obraek amok iti way ko tapno iti kasta ket ma-invite isuda wenno ma-convince isuda na ayaban isuda iti church wenno iyasidig ko ken kwada iti trabaho iti Apo. So dakkel mat natulong iti pinagbasa ita seminary ket gapo iti pinag-observe ko kasyay ket ado iti nadadal ko. Ken pati pay siyempre doctrines and maduma-duma pay digiti verses, digiti fundamentals teaching may panggep iti sasaw iti Apo. Ket nakay importante launay saan lang na digiti sursuro even practical. Soul winning, pinagibtur, kasapulan iti pinagibtur no si kaket agisusuro to bing kada anyaman ag soul winning and pagisarita iti tao ket siak po ket iti high school na I am a loner parabor iti Apo apay nga siaket na laing nga agsaon nalaing nak maka san ti sakto lang makaihalubilo iti tao. Idi ngamin high school po ket paramedic kayat iti umasidig iti tattao adada klayan ti igid dik amo baka ngamin mabuting nakide ket ijay nga parabor iti Apo apay nga datan makisuro nak iti ubing makasarita nak digiti pada na tao ma-encourage isuda ken ma-disciple ko isuda parabol lang iti Apo DJ. So DJ mat iti pagyamanak iti Apo na adto
ada iti nagbaliwan, iti bibiyag ko, inawat kon Apo Jesus. Ken, ije nga, eta nga rod, iti pinagbasak iti Bible School, naragsak, and dumteng ita, nalpas ko iti first year, second year, and third year, ado narigat, but praise God na napalpas ko, and tatan ket aginter nakon iti parabor iti Apo. And this dating intern ket all ket amin ket practical. Di kiti inadal mo ti 3 years po ket i-apply mo iti pinag-intern mo. Ket iti place awan iti sabalin wenno iti piddig na pag-internak ket kararag tayo nga agbalin po na nabalegi iti pinag-intern ko po ito iti piddig and iti plano agbalin na nabalegiag-invite na iti nabayag ko ngamin isudan nga saan ko nga nakadkadwan because I study in Bible school at busy launa iti pinag-school ita. So adumat na years na dik nakadkadwa iti kadkadwa kidi. So DJ iti chance ko tapno DJ iti makitkitak na plano tapno iti kas plano invite DJ na tao ngam amok ide. DJ lang tapno iti kas ta amo damat ni Apo Jesus yan. I-apply ko talaga amin na natutunak. Tapno iti kas sakit may ma-reach digiti tattao iti sasao ni Apo Jesus. Iti sasao iti Diyos. Ket magisuro ti ubing ket madumado nga pay. So deta lang po iti simple nga testimony ket may daydayaw iti Apo. Bye po.